Fyrir sæl og verið velkomin í fimmleikaþáttinn. Nú ætla ég að sýna ykkur fimmleikaæfingar. Hæ, nú er komið að mér, jeppi! Du-du-du-dum, ég kemur Júlía Rós! Dabrú, klappa! Vonir og raunveruleikinn er raunverulegur. Vonir. Raunveruleikinn. Mamma. Vítt að þú var góð sem við það. Já, einmitt. Góð sem við.
Ásta Mari, þú ert að dansa vel fyrir þetta. Ég gera æfingar og svoleiðis. Já. Breika. Jóa, núna ertu með honum. Hefðu verið með mér. Kannski smá. Og engill drottinn stóð þeim hjá og dýr drottinn sjómaði í kringum þá og urðu þeir mjög hrættir. Og engillinn sagði við þá. Lífs ég guð í upphæðum og friður á jörðum sem önnir sem hann hefur velsóknun á. Nei, það er óhættir. Því sjá ég bóða yður mikið fögnu sem veitast mun líðinum. Því að yður í dag frelsari fættur sem er Kristur drottinn í borg Davíðs. Og hafa þetta þeir margt, þeir munu finna ungbarn dreifa og liggjandi jötur. Hvað er það? You're beautiful, you're beautiful, you're beautiful, it's true. I saw your face in a crowded place.
Hvað ætlum við að gera morgun, Júlía? Stundina. Nei. Bara sigli í hætta, ekki svo að sigli. Ég veit ekki, hvað verðum að gera. Hvað ætlum við að gera? Við ætlum að sigli sjónaringeskip og sjó. Er ekki að ferja? Heldur að Jack Sparrow verði þar? Já. Heldur það? Já. En við erum í Miðjarðarhafinu, við erum ekki í Karabíska hafinu. Hvað þú að gera hér? Ég að prjóna sokka. Ég að leika mér úti. Sér þú það ekki alveg? Jú, jú, ég sé það, ég var bara að tjóka. Ísli, brauð. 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 Aðeins. Júlía, Júlía. Nú skulum við taka þetta. Ég fann saman í hanspum. Nú set ég þetta einn. Já, hann er bara að sýna þér af því hann er hérastöpu bakari. Já. Og ég líka. Can you help me, mommy? Með hvað? Júlía! Við erum að pappa einn! Hvað er það? Já, þú voru að setja... Þú voru að setja fiskinn í! Dreyði, dráðu! Já, ekki sleppa! Gerð þú út af því? Nei! Góða, Júli er búin að fá fisk. Júli er búin að fá fisk. Þessi stór maður. Júlía, er það stæðsti? Já. En það? En byrju, akkur þorður ekki að halda á... Nei, næstu. Sko, Júlíu. Þá eru allar stelpunnar með mamma búin að fá fisk. Er amma mist? Hvert gerði ég? Ég í miðjunni. Gerði ég þennan? Og ég ger þennan. Júlía, þú ert nýr samt svolítið chicken. Hvað segir við, maðurinn? Bara. Allt fínt? Já. Er hann ekkert að býta á? Nei. Nei. Kannski eftir. Hann veit aldrei. Hann veit aldrei, nei. Hvað segir þau? Það er ekki langa tíma. Má þarf að vera þolinmóður, þú veist það? Já. Jæja, hoppaðu. Heyrðu, sagði hann að fara að taka pening? Ég ætla að ná í, æ nei, hringi hérna. Ég ætla að ná í símann og það verður 10 mínútur um hann. Já. Ef þið er ekki sátt af það, þá tek ég þetta niður. Þið ráðið. Það er ekkert annað. Ég sel einhverjum öðrum þetta trampolín. Og Rakel hætti þið að kaupa trampolín líka? Nei! Ef þið verður ekki góðar. Nei, mamma. Og þetta verður sveld. Ok, síminn. Það er ekki að byrja, samarinn mín. Hún er búin að vera eina mínútu nú. Það er búin að... Ég get alveg tekið upp hérna, sko. Nú, hún er búin að... Það fyrir hún allir vera mínútu, ég líka. Júlía. Nú er bara... Þeim við þetta. Búið. Og sjást á morgun. Bye.